Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Babaonen. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Diak kayat ti agtatakaw a babaonen. Diak kayat ti nakusit ken diak kayat ti sadut. Wen, madam. Ken diak pay kayat ti narawet a babaonen. Madam? Nalawag kadi kenka ti nangngegmo? Wen, madam. Sika ti sumukat ken ni Baket Linda, gapu ta dinan kabaelan ti agtrabaho. Agtinnulongkayo ken ni Angie iti trabaho ditoy balay. Ta ti kayatko, nadalus amin a suli toy balay. Nalawag kadi? Wen, madam. No adda madadaelmo a gamit ditoy balay, ikissayko iti sueldom. Nalawag? Wen, madam. Nalaingka met gayam nga agluto, Felisa. Naimas dayta sidaen a linutom. Sigurado a magustuan dagiti amotayo. Asino ti nangisuro kenka iti panagluto, Felisa, balasangko? Daydi nanangko, nana. Isuda iti daydi tatangko. Daydi? Kayatmo a sawen, pimmusayen dagiti dadakkelmo? Kasta ngarud, nana. Nagsinnarunoda a pimmusay. Ah, kasta gayam. Agmaymaysaka gayam, friend. Wen, Angie. Ala, ania ngarud, kasta a talaga ti biag, balasangko. Agturongtayo amin dita. Nana. Ala, awan sabali nga aramidem ita no di ti agurnong para iti masakbayam, balasangko. Wen, nana. Ditoyta pay laeng paraangan, Angie. Kaduaennak ditoy ta agpaanginta. Wen, Felisa. Ay, uray siak. Saanak pay a makaturog. Ay na, nagmayat ti pul-oy ti angin ita, a. Wen ngarud. Hello? Ha? Sir? Nangyegak iti inumentayo a tsaa. Adtoy. Saggagaysatayo. Ay, thank you, sir. Agyamankami, sir. Diak makaturog. Isu a rummuarak koma itay. Ngem nakitakayo met ditoy. Isu a nagtimplaak iti inumentayo. Naimas, sir! Agiistoriatay man ketdi. Kayatko a maammuan ti maipapan iti biagyo. Ay, no siak, sir. Ay, nakurapay laeng ti panagbiagmi. Ket siak ti katulongan da nanang ken tatangko para iti panagadal dagiti dua a kakabsatko. Sika kadi ti inauna? Ay, wen, sir. Kasta talaga dagiti inauna. Isudan ti agsakripisio para kadagiti kakabsatda. Ket nagasat dagiti kakabsatmo, gapu ta nasayaatka a kabsatda. Uray kayatko ti agadal, ngem isuda lattan a ti ipangpangrunak, sir. Nasayaatka a kabsat, Angie. Sika ngay met, Felisa. Ania met ti kasasaadmo iti biag? Agmaymaysaakon iti daytoy a biag, sir. Ket pagyamanak laengen, ta naawatak ditoy balayyo kas babaonen. Agmaymaysakan nga agbibiag? Addaak iti second year college, idi pimmusay ni Nanang. Iti dayta met la a tawen, pimmusay met ni Tatang. Kasta gayam. Iti damo a nagpaayak a babaonen, kayatnak a gundawayan ti amok a lalaki. Ngem nakatarayak, saanakon a nagsubli idiay. Agingga a naawatak ditoy balayyo. Nagloko met dayta nga amomon. Ania ti naganna? Ta nasken a maikkan iti leksion. Ah, saanen, sir. Bay-anyon. Saan a bale, ta awan dakes a napasamak kaniak. Siguradoka? Wen, sir. Ti pagyamanak laengen iti Apo, awan dakes a napasamak kaniak. Ay na. Agyamanak, makaturogak met laengen. O sige, maturogkan. Ken dikan natagari. Ta masinga ni Nana Linda. Itay pay a nasingaak. Ha? Nana? Dika pay la gayam nakaturog? Nalukagak itay simrekkayo. Pasensiakayo, Nana. Ala, maturogtayon, ta masapatayo pay nga agriing inton bigat. Wen, Nana. Baket Linda, kaanoka a pumanaw? Ha? Carla, madama ti armusar. Mabalin kadi a saan a dayta ti sasawem iti sango ti lamisaan? Ita la ngamin a nalagipko, isu a dinamagko. Ken maysa, apay nga agikkat ni Linda? Ket napigsa pay met nga agtrabaho. Ay, diak kayaten ti baket a babaonen. Isu ngarud a nangalaak iti kasukatna. Isu ni Felisa. Saanka a pumanaw ditoy, Linda. Siakon ti makaammo iti sueldom. Senyor. Ha? Dakayo amin a babaonen ditoy balay. Manipud ita, siakon ti mangted iti sueldoyo. Ania ti kayatmo a sawen iti nasaom itay? A sika ti makaammo iti sueldo dagiti babaonen, Flavio? Wen, siakon. Iti ania a gapu? Basta siakon. Awan kadi panagtalekmo kaniak? Nasao kaniak ni Angie a dimo kano it-ited ti husto a sueldoda. Nangruna pay ngarud ta agpapaadal met iti kakabsatna. Ania? Laglagipem a no awanda a babaonen, awan ti katulongantayo ditoy. Ta sika, awan ti ammom nga aramiden, no di ti mapan aglang-ay. Kasano? Dimo met kayat a tumulongak iti negosiom? Gapu ta diak magustuan ti ugalim. Kanayonmo nga ungtan dagiti empleadok nga uray awan madi nga ar-aramidenda. Dayta kadi a talaga ti rason? Wenno adda ketdi met relasionyo iti sekretarim? Ania? Ay, baketkan, agbalbaliwkan para iti masakbayam. Masakbayak? Ania a masakbayak? Ket nasaliwanwan met ti biagko. Idiay langit, adda kadi masakbayam nga agur-uray idiay? Ania? No nasayaat ti aramidmo ditoy rabaw ti daga, sigurado, nasayaat met ti masakbayam idiay langit. Ngem no awan ti panagbalbaliwmo ditoy rabaw ti daga, sigurado a saan nga idiay paraiso ti Dios ti pagnaedam iti masakbayan. Ania? Isu nga agbalbaliwkan, Carla. Naimbag man ta kabaelanyo ti agisursor iti lakoyo, Nana? Wen, balasangko. Saan a bale, ta magatang met amin. Ken presko dagiti lakoyo. Pudno dayta kunam, balasangko. Oh, adtoy ti ikan a ginatangyo, babbalasang. Ay, adtoy met ti bayadmi, Nana. Agyamanak. Naimbag la ketdin ta dakayo latta ti mangbusat iti lakok. Suerte ti busatyo. Talaga, Nana? Wen, babbalasang. No kasta, umaykayo latta ditoy, ta gumatangkami iti lakoyo, Nana. Apay kadi a kanayonkayo a gumatang iti lako daydiay a baket ket nakanginngina? Kasla kuartayo ti gatgatangyo, a. Ngamin, madam, kayatmi a tulongan ni Nana Dominga. Isu a gumatgatangkami iti lakona. Ngamin, presko dagiti lakona. Ngamin, no mapankami pay la idiay palengke, isu pay la a taktakmi. Ngamin. Sumardengkan, Angie! Mangrugika man a kunakon. Nasken nga ibinsabinsak, madam, tapno maawatanyo. Ta ania ti kayatmo a sawen? Saanak a makaaw-awat? Wen met, madam. Ania ti kunam? Ay, ti kunak, madam, ay, nagpintaska. Isu a dikan agunget pay a, tapno saan nga agkuretret ta rupam. Ania? Ay, sige, madam, a, ta innak tulongan ni Felisa idiay kusina. Ilutomi man ti ginatangmi nga ikan, sinigang. Ay, diak kayat. Hep, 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 hep! Naimas ti lutuenmi, madam. Dikan kumontra. Apay a dimo ngamin inuray ni madam a mangibaga iti kayatna a luto ti ikan? Kinats-inko a idi agsasao. Diak kayaten a denggen ti ibagana pay, friend. Ania a kinats-in? Dina pay la pinalpas ti ibagbagana, ngem nagsaoakon. Ah, kasta? Ngem apay a dimo pay denggen ti ibagana? Kasano met ngamin? No naluton ti kayatna, pagammuam ta agunget. Arumbeng kano a saan a kasdiay ti linutomi, ta dina gayam kayat. Ania? Isu a diakon kayat a denggen no ania ti kayatna a luto. No ania ti lutuenta, isun a ti sidaenna. Ngem no dina kayat, di saan laeng. Agluto a iti sidaenna. Sigurado a pagsasawannaka manen wenno kabilennaka. Diak met itulok a kabilennak a. Ala, aglutotan tapno malpasen. Ditoy a mangan da Sir Hubert ken Senior, isu nga agawaanta ti agluto. Wen, Felisa. Kumusta, kasinsin? Ita la a simmarungkarka ditoy opisina, a. Wen, kasinsin. Ta kayatko koma nga agbakasionta. Nabayagen tay naudi a panagbakasionta. Sadino koma? Idiay La Union a. Iti ayan ti kabagiantayo idiay. Okay, ibagam no kaano ta agbakasionta. Ken nasayaat no isuratta dagiti babaonen idiay balay tapno adda agluto iti kanenta. Nasken kadi pay? Ket wen a. Ay, saanka kadi a makabakasion nga awan katulong a kaduam? Wen a, kasanota a makarelax no awan met katulonganta? Naimbag koma a no nagpipintas dagiti isurotmo a katulong. Uy, nagpipintasda a. Ngem dina met kayat a sawen a pagay-ayamam ida. Ala ngarud, agbakasiontayo. Sige, iho. Awan makunak iti dayta. Isurotmo da Angie ken Felisa tapno makaaliwaksayda met. Naglalaingan dagita a babaonen. Mama, kasapulak ida. Asino ti agluto iti kanenmi ken ni kasinsin Frank no diak ida isurot? Ha! No kasta ngarud, nasken a makisayan ti sueldoda. Ta saan met a ditoy balay ti pagtrabahuanda. Ay, unaykan, Carla. Talaga nga awan ti panagbalbaliwmo. Kasanonto ngata ti masakbayam sadi langit? Dayta manen ti ibagam? Mama, no kayatyo, sumurotkayo met iti panagbakasionmi. Agaliwaksaykayo met. Ania? Ha! Saanen! Adu ti pagnak ita. Ala, iho, agbakasionkay latta. Ket isurotmo da Angie ken Felisa tapno makaaliwaksayda met. Naisaganakon dagiti itugotmo a kawes, Sir Hubert. Nasayaat. Dakayo ken ni Angie ngay, naisaganayon ti rumbeng nga itugotyo? Wen, sir. O sige, urayentayo ni Frank. Ta diay van-na ti aramatentayo. Isu la ketdi daytan. Ala, agsaganakayon, Felisa. Wen, sir. Hay, dagiti agraraman a babbai. Simmurotda ketdin ken ni Hubert. Addan sakit ti panggepda nga agpaarem kadagiti agkasinsin. Madam. Ha! Ngem saanda nga agbiddut gapu ta diak umannugot. Isuda a babaonen laeng? Aha! Saan a mabalin. Napintas da Angie ken Felisa, madam. Kangrunaanna, nasayaat ti ugalida. Saan a dakes ti panagpampanunotda. Dimo ida ikalintegan. Makunak a nagasat ti lalaki a makatuloyan da Angie ken Felisa, madam. Gapu ta nagaget, naanus, ken managasikasuda. Kas kadakayo, madam. Uray kanayonyo ida a pagsasawan, pagserbiandakayo latta. Gapu ta masusueldoanda. Sabali ti ugali da Angie ken Felisa. No maysa kadakuada ti mamanugangmo, sigurado a naragsakka met laeng. Sumardengkan! Awan kaes-eskan dagiti ibagbagam! Pudno ti imbagak, Felisa. Agayatak kenka. Sir, dinak koma angawen iti kasta. Nabiitta pay a nagam-ammo. Ken maysa, maysaak laeng a babaonen. Saanka a pilitan a mamati kaniak. Ngem pangaasim a, ta dinak koma liklikan. Kayatko nga iparikna ti panagayatko kenka. Huston, Sir Hubert. Dikan agsao pay iti kasta. Ngamin, saanak met la a mamati. Ta dakayo a babaknang, naglakayo la a pagang-angawan dagiti kas kadakami a nakurapay laeng. Ania? Saannak koman a rabaken iti kasta, Sir Hubert. Diak kayat a mariribuk ti biagko. Adda arapaapko iti biag, ket kayatko a tun-oyen. Ta uray nakurapayak laeng, ikagumaak ti makalpasto iti panagaadalko. Nasayaat dayta nga arapaapmo. Ket sidadaanak a tumulong kenka tapno matun-oymo dayta. Adda ngata mabukel nga ayan-ayat kada Hubert ken Felisa? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Babaonen. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.